W dzisiejszym odcinku powiem Wam, w jaki sposób możecie wesprzeć Waszych bliskich i przyjaciół, którzy mają jakieś problemy, a mieszkają daleko od Was. Zapraszam. Mam na imię Monika, jestem psychologiem i autorką bloga Psycholog Pisze, a na kanale Psychologia na co dzień opowiadam o szeroko rozumianej psychologii ze swojego doświadczenia i bazując na różnego rodzaju wiedzy. Jeżeli to jest tematyka, która Was interesuje w jakikolwiek sposób, to zachęcam do subskrypcji, do zostawiania komentarzy i do dzielenia się refleksją. A teraz przejdźmy do tematu odcinka. Życie na odległość i niemożność takiego wpadnięcia sobie na kawę czy herbatę od czasu do czasu może być trudna. Jeszcze gorzej i trudniej jest, jeśli nasz bliski lub przyjaciel cierpi na przykład na depresję. I jedyne, na co mamy ochotę, to wziąć ich w taki mocny uścisk, przytulić, wyściskać i powiedzieć, że jesteśmy dla nich. Ale niestety, mieszkając daleko, jest to niemożliwe. Ale to wcale nie oznacza, że nie możemy zrobić kompletnie nic. Dzisiaj przedstawię Wam kilka przykładów tego, co można zrobić, by pozostawać w kontakcie, by wesprzeć osobę z różnego rodzaju problemami, nawet jeżeli mieszkamy 20 000 kilometrów od nich. Pierwsza rzecz to przede wszystkim pozostawanie w kontakcie i to jest taka podstawa podstaw. Dzisiejsza technologia bardzo fajnie nam to umożliwia. Czy to będzie wysłany mail, czy to będzie rozmowa telefoniczna, a jeżeli mieszkamy na przykład za granicą, to Skype lub WhatsApp, czy jakiekolwiek inne komunikatory pokazują, że nam zależy. Pokazują, że jesteśmy dla tej drugiej osoby, nawet jeżeli dzieli nas gdzieś tam różnica czasu, to jesteśmy, pamiętamy, myślimy, zastanawiamy się, co się z nimi dzieje i bardzo chętnie będziemy z nimi rozmawiać, gdy taka okazja się nadarzy. Druga rzecz to wysyłanie linków. Jeżeli natrafimy w sieci na cokolwiek, co może pomóc choremu, albo coś, co przeczytaliśmy czy zobaczyliśmy i pomyśleliśmy o tej osobie, wyślijmy jej to. Poczuje się ważna, my też będziemy mieć taką świadomość, że w naszym życiu ona towarzyszy na co dzień, nawet jeżeli przeglądamy po prostu internet. Fajną rzeczą jest też oglądanie rzeczy wspólnie. Możemy oglądać ten sam program telewizyjny i na przykład SMS-ować w tym samym czasie, komentując go. Jeżeli mieszkamy dużo dalej od siebie albo zupełnie za granicą i nie mamy tych samych programów, możemy włączyć sobie w tym samym czasie film na YouTubie i na przykład dyskutować o nim na Skype'ie albo znowu w jakikolwiek sposób pisząc do siebie. To zbuduje taki pomost, że pomimo tego, iż jesteśmy daleko, to jednak łączą nas te same rzeczy oglądamy, tych samych rzeczy doświadczamy i o tych samych rzeczach możemy sobie dyskutować. Fajnym rozwiązaniem jest też wysyłanie sobie poczty. I nie mówię tutaj o poczcie e-mailowej, ale o takiej tradycyjnej, którą przynosi listonosz na własnych nogach. Czy to wysłanie kartki jakiejś zabawnej, czy to napisanie listu, czy to w ogóle komunikacja listowna. Pokazuje, że jesteśmy zaangażowani w tę znajomość, pokazuje, że nam zależy, że poświęciliśmy czas, aby wybrać kartkę, aby ją napisać, aby napisać list, poskładać swoje myśli i wysłać je do tej osoby. Poza tym zawsze jest to coś przyjemniejszego niż to, że pod nasze drzwi trafiają zwykle rachunki czy jakieś menu z okolicznej pizzerii. Ważne jest też robienie jakichś planów. Czy to będzie wspólne oglądanie, czy to będzie jakieś spotkanie po bardzo długim czasie. Dobrze jest, aby tak naprawdę obie strony miały jakiś cel, miały do czego dążyć, coś, co utrzyma je przy życiu jeszcze chociaż przez moment. Ale jeśli chodzi o na przykład kontakt z osobą w depresji, czy z jakimiś innymi głębszymi problemami, bardzo istotne jest, aby te plany były takie... żeby była możliwość zmiany, że jeżeli ktoś poczuje się gorzej, że jeżeli nie będzie miał siły, że jeżeli będzie miał wszystkiego dosyć, to zamiast wyjścia do kina albo zamiast rozmowy na Skype'ie będziemy sobie po prostu leżeć w piżamach, każdy w swoim łóżku i od czasu do czasu wyślemy sobie jakąś wiadomość. Kolejny punkt to porozmawianie z kimś bliskim dla osoby chorej, kto mieszka niedaleko, ale tutaj jest takie zastrzeżenie, żeby robić to tylko i wyłącznie po uzgodnieniu tego z osobą potrzebującą i po uzyskaniu jej jasnej i klarownej zgody. Może to działać dwukierunkowo. Po pierwsze, my możemy wiedzieć coś więcej niż te osoby, które z nimi mieszkają i być może istotne jest, aby te osoby miały dane informacje, które mogłyby lepiej zabezpieczyć czy lepiej wesprzeć osobę w potrzebie. A druga sprawa jest taka, że
Być może my jesteśmy czymś zaniepokojeni, być może ktoś opowiada o tym, że ma ochotę zakończyć swoje życie. Wtedy kontakt z kimś bliskim jest bardzo istotny i może się okazać niezbędny do tego nawet, by uratować komuś życie. Kolejna rzecz to przypominanie, że kochamy naszych bliskich, że nam na nich zależy, że są dla nas ważni. Depresja, i nie tylko zresztą, ale depresja bardzo często mówi, że chory nie jest nic warty, że nikt go nie kocha, że wszystko jest bez sensu i najlepiej, żeby skończył ze sobą, żeby nie być dla nikogo ciężarem. Dlatego mówienie, powtarzanie do znudzenia, że są dla nas ważni, że wierzymy, że są w stanie pokonać depresję, że ich kochamy, że nam bardzo zależy, że spróbujmy coś zrobić razem, że są ważni i tak dalej, to jest coś, co może być taką kotwicą zatrzymującą chorego przy życiu. Jeżeli chory wyrazi też taką wolę, to pomóżmy mu znaleźć dostępną pomoc. Zastanówmy się, czy w okolicy nie ma jakiegoś psychologa, psychiatry, jakiejś organizacji charytatywnej, jakiejś grupy wsparcia, cokolwiek, co mogłoby go wesprzeć, pomóc, a jest bliżej niż my. Nie mniej ważna rzecz to swego rodzaju umowa. Bywa, że w depresji osoby czują się bardzo zdołowane, bardzo źle, nie widzą swojej przyszłości, nie są w stanie sobie wyobrazić nawet, że mogłoby być lepiej, bo czują się tak koszmarnie. Wtedy dobrze jest się z taką osobą umówić, że gdy my poczujemy, że jest bardzo niebezpiecznie, że ta osoba jest na skraju przepaści, to wtedy skontaktujemy się z jej bliskimi, skontaktujemy się być może z pogotowiem, skontaktujemy się z różnymi osobami, z różnymi miejscami, które są u niej na miejscu, blisko, po sąsiedzku i są w stanie szybko zareagować, nawet jeżeli my nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Możemy też pomyśleć o takiej umowie, że na przykład dana osoba, jeżeli nie czuje, że jest na takiej totalnej krawędzi, to będzie nam codziennie przed zaśnięciem wysyłała wiadomość typu: dzień był kiepski, idę spać, widzimy się jutro. I to już będzie takie zabezpieczenie trochę. My będziemy mieć pewność, że ta osoba nadal z nami jest, co jest bardzo ważne. A gdy nie otrzymamy takiej wiadomości, to dostajemy takie nieme pozwolenie na to, żeby się skontaktować na przykład z pogotowiem. I na sam koniec pamiętajcie o tym, żeby zadbać o siebie. Jeżeli my nie mamy energii, siły i chęci, żeby cokolwiek robić, to w jaki sposób mamy wspierać chorego lub w ogóle kogokolwiek? Dobrym rozwiązaniem jest, nawet jeżeli potrzebujemy się odciąć, dobrym rozwiązaniem jest powiedzenie, bycie zupełnie szczerym i fair w stosunku drugiej osoby i powiedzieć: słuchaj, bardzo cię kocham, bardzo mi na tobie zależy, chcę cię wspierać jak najlepiej, ale w tej chwili jestem w kiepskim miejscu w swoim życiu i potrzebuję kilku godzin na to, żeby odpocząć, złapać oddech, cokolwiek zrobić, wyjść z domu na spacer choćby i wrócę do ciebie za jakiś czas. I to pokazuje, że tak naprawdę nam zależy, że my nie chcemy być tak samo wyczerpani, zmęczeni, dobici, żeby jeszcze mocniej ściągać w dół osobę z problemami, tylko mamy na tyle świadomości, że jesteśmy w stanie powiedzieć: ok, stop, tu jest moja granica, potrzebuję czasu dla siebie, wracam za jakiś czas.